tikulandinomvera mpulogalamu ineyi ndithu yapadera yomwe akutipatsira bungwe lija loona zachitukuko mu archdiocese ya Lilongwe la Kadecom. Ndipo mpulogalamu ya lero tikutengera ndithu kumadisi mboma imeneli la Dowa komwe anthu ochulukirapo ndithu anakhudzidwa ndi madzi chaka chathachi. Nde ine langa dzina ndi Eric Norman Kwaila. Mu programu uno ndithu ndili ndi anthu osiyanasiyana amene ticheze nawo kuti timve zambiri zokhudza ngozi zimene komanso project imene yabwera ndi bungwe limene la Kadecom lomwe abwera ndi thandizo ndithu losiyanasiyana lofuna kuthandiza anthu amenewa. Nde kuyambira kwenikweni timve kuti zinakhala bwanji. Poyamba ndili ndi abambo mwina ndikudziweni wawo. Ine ndine Rufeo Flakson nachokera tiye chakhaza mboma la Dowa. Mudzi weniweni mudzi Chijaji. Chabwino inu munali anthu amodzi amene munakhudzidwa ndi madzi amene mwina mungatifotokozere mwachidule kuti kuchinachitika ndi chani pa tsikuli komanso kuti munakhudzidwa motani. Ineyo mmene khozi kufotokozerani nkoti mvula idagwa kwambiri kumponera ndiye uchoka kwa madzi amenewo adabwera mwathithimule adatenga pafupifupi mtunda osechepera 20 meters mchokera mphepete mwa dambo. Ndiye tidali mpologalamu yoti tizule fodi apano padapezeka bambo wena odatisiya odaundilika ndi madzi. Pamene tidakapeza obambo umenewo poti padakapezeka kuti mpachithawale koma odapezeka oramwalira. Chabwino tidziri kumeneko ndi mtsinje kapena madzi anangosefukira chabe. Madzi amenewo adangosefukira chabe chifukwa adatenga mtunda wautali amachoka chakumponera chifukwa ndi kudagwa mvula yayikulu kwambiri chifukwa kuno mvulayo idakhala ngati yawoloka koma idagwa mozepera. Mvula ikagwa kwambiri amakhala kuti ndithu amasefukirabe ndithu chifukwa mbewu za anthu zoti zidapitapita ndithu monga nazale zonse zidundilika komanso amene adayika chimanga kufupi ni kudutsira 20 meters iyo chimangacho nchoti chonse chidapita chidaundilika. Mwina pa kusefukira madzi kumene kunachitika chaka chathachi zinakhudza mwina bwanji kandi inu mabanja ano ngati audera limene. Tidakhudzidwa tidali anthu ambiri ndithu ochulukirapo chifukwa kasangadzi adakutilira ndi minda mphepete mwakemo. Ndiye kudapeza kuti ndi imeneyo idatibweretsera njala khudzana ndi kuti chimanga chidafwetsereka ngati mchaka chathachi. Ndiye mchaka chino kwapezeka kuti madzi amene adzabwera pa nthawi yoti mvula sinoloke kwambiri kudapeza kuti nazo zonse zidakokoloka. Chabwino munataya anthu ochuluka motani kapena ndi amodzi omwewo basi. Amene atayidwa anthu songa chipere anthu 7 chifukwa chakukoka bereko kudapezeka so ina mitembo koma ngati pa mtsinjewo wachakhaza pamene tidafesa fodyapo padakapezeka kuti tidataya munthu umodzi koma winayo tidampulumutsa adapita kuchipatala. Chabwino nde taona bungwe limene la Kadecom mothandizidwa ndi bungwe la Missio Austrio kuthandiza ndithu ndi chimanga komanso zinthu zina zofunikira mwina zikukhala mpoyambira. Inu mwina mawu anu nkukhala kutani ku bungwe limene la Kadecom pa zimene akuchitikani. Ife tiwothokoza kwambiri chifukwa potilikiza kuti chimanga ichi chili thandizo ngati mvula ingapitilire mwiri khuzipeza kosowa mbewu kuti ifeyo tikagome. Chabwino mwina nkutheka kuti muli ndi mawu otsiriza mwina funso ndayiwala kukufunsani koma mungalako ndamuna afotokoza kuti pa wireless. Yapopo palukafunika ngati kuti tidapeza mabungwe ndi mayiko kuti mwina pakhalepo gamuni thandizo limene akhoza kuti thandiza kuchokera pa vuto limene takumana nalo chifukwa utayika kwa minyoyo ya anthuko nzoti tonse tili wodandaula pa nthawi ino ayi. Tathokoza. Dzikoma. Kupitira ndithu ndi programu imeneyi imene akutipatsira ndithu ndi abungwe lija la Kadecom ndi thandizo lochokera ku Missio Austria. Patsopano takumana ndi abambo ena. Mwina abambo tikudziweni. Ndine William Nkanire kuchokera kumudzi wa Chiwawe kuno ku Madisi. Choyambirira mwina tidziwe kuti nanunso mwina umbali ano munakhudzika motani ndi ngozi imene inakufikani yogwa mwadzidzidzi. Ineyo mvula itabwera yamphamvu idakokolola chimanga chonse kusesa chonse munda mwanga. Ndiye chimene chanipatsa danda lonena kuti nasowa mtengo ogwira akuti nanga si chakudya ndi moyo kubweranso nyumba pako imachitira sasulaso nyumba ona kuti liso ni masasa akulu kulani kukozanso nyumba motero kuti vuto limeneli lanivuta kwambiri.
Chabwino mwina mumangodalira mbewu yokha yachimanga kapena mu nthawi imeneyo mwina kuti panalenso zinthu zina? Ngati kudimba nazalakonso chimanga, nazalakonso nyemba, zidatani zitakokoloka, nazalakonso kabichi kuti madzi adasesa kulenga simpaka khwawa choncho. Ndithu ndikuti mvula inafika yambiri kudera limeneli? Mvula inagwa yamphamvu kwambiri kotero kuti mdambo kuyamba madzi adango dzadziratu mpaka mmakongono. Ndi mukuona kuti mwina kusowekera kwa chimanga ndi masasa kwakukhudzani mwina motani kwa moyo wa tsiku ndi tsiku? Zimene zandikhudza pakuti nanga si ndi khomo ndi ana kumakhala moyo zizi kumaso chakudya kumaso ndi zambiri zimene zakachita kuti mwina ngadatha mwina kuagula chovala ndikulephera koma tsopano apapa kumakapezeka ndi kuti ni mavuto okhaokha basi kuti teye kugulaka chakudya ndi vuto limene landikhudza kwambiri. Kotero kuti madera kuti limene ndazera chimangacho magomeza kuti napeza poyambira panopa mvula madzi amphamvu adaononga. Ndithu. Chabwino ndiye pano bungwe limeneli la Kadekomu la kubweretsani ndithu thandizo limene akhristu osiyanasiyana mu archdiocese komanso thandizo lina lachokera ku Missio mdziko lija la Austria limene ndithu abweretsa losiyanasiyana kuphatikizapo chimanga. Muona kuti thandizo limeneli limene mwalandira likuthandizeni motani kupita chitsogolo? Ine ndilowanyadira pakuti ndinalibe kalikonse apana peza poyambira ndikuthokoza kwambiri. Mwina nkukhala ndi mawu othokoza mwina bungwe limeneli komanso akhristu ena onse? Ineyo ndikuthokoza kwambiri pakuti nalibe poyambira pena paliponse kwa bungwe limeneli la kwa Australia. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa chakuti alipatsa thandizo la chimanga komanso ophatikiza akhristu azanga. Ndikuthokoza kwambiri polandira thandizo limeneli. Chabwino ndi mumawawa pa zochitika zimenezi anakulangirizani kuti mwina azibambo mmachulukira kuthamangira kugulitsa katundu kumakamwera bibida. Muonetse kuti wakuthandizani motani mwina banja lanu katundu amene kuti mwina zimene sizinachitike? Ineyo pamene papa nonetsetsa kuti chakudya chimenechi vananga kapeza chakudya osanika pengeza chibwana chifukwa thandizo limene lili nolosowa. Thandizo limene lena silinafikire koma ine landifikira. Monga mmodzi mwa akhristu azanga tiliwemekera kwambiri mumadisi. Chabwino ndi tinamvanso kuti amapeza kuti anthu mwina ali ndi njinga komanso ali ndi mathandizo okwanira koma pali ena amene mwina akusowekera kwambiri thandizo koma ali kumamitsiko. Ndi pamakhala ngati katika chikhalidwe kokhala ngati kodzikonda. Mwina zimenezi zikuchulukira motani kuno kumadisi? Zimenezi ena alipo anthu amakhala ndi moyo wodzikonda kuti zimene apeza zimenezo zenere iwoka wasafuna kuti athandiza kwa ena osowa mavuto amene akunoko ena ali nawo koma ngati mkhristu safunika akhale moyo otero ya. Chabwino tathokoza. Mwina nkukhala ndi mawu omaliza? Mawu omaliza ineyo monga makhristu ngati mmodzi mwa akhristu azanga ndikuthokoza kwambiri bungwe limeneli potigawira chakudya m'tsiku lero kuti zomwe kwambiri kotero kuti pakha kuti mwayina akupezeka ife ndipo vutika zaidi kuno tusaka thandizo kuno kumadisi sikoma. Chabwino amenewo ndi mmodzi amene apindula nawo komanso amene anakhutsidwa pakusefukira kwa madzi. Banja patimvenso kwa ena omwe apindula nawo ndi thandizo limeneli kuchokera bungwe lija la Kadekomu. Ndine Flaviano Binalison. Ine uthokoza kwanga nkosayamba zomwe zimanisowa ine zimene zanipezekera. Moti panopa ndili chisangalalo chachikulu zedi pa zimene wanikonzera Mulungu nozathu orisokolera mtendere umene. Nyengo ndiyezo awa kwambiri. Moti pali panopa zovuta zedi. Ugwira yapa mtengo osagwira utele yayi zosa yambako kwa ine yayi. Koma apa pokhapa nalemekeza kwambiri zikomo kwambiri. Ngozi kunyumbaku makamaka kuweza nkhani ya mphepo ine yadani ondumwira nyumba unisasulira denga. Moti panopa ndili wa masasa yayakulu nilibe nyumba yabwino yokhala uthokoza kwanga kumeneku nkorupirilira kwa kuthokoza kwanga mwanithandizilamu opirilize kunithandiza ine. Zona opirilize kunithandiza ine nkuthokoza kwanga chifukwa zinthu ngati za mtundu zimasowa. Iye tithokoze amenewo ndithu ndiopindula nawo. Nanga mfumu wa derali tiyamve nawo kuti akutinji choyamba mwina tiwadziwe.
ine ndine senior group Chimanda amene ndili nduna ya Gogo Senior Chief Chakhaza. Mundela lino kuli alimi ndithu okwanira, koma vuto lalikulu ndi kagwedwe kavula. Vula sinagwe bwino, kunali ng'amba yochuluka, kotero kuti anthu sadathe kukolola moyenerera. Anakolola koma ndi kuti amafika May June chakudya chinatha, kotero kuti kubwera kwa bungweli tathokoza kwambiri, ndipo maonanso kuti anthu ali ndi chimwemwe kuseza kuti ali pamavuto. Kusapeza chakudya kwapereka vuto lalikulu maka pa nkhani ya chitukuko, chifukwa chonena kuti anthu akamakhala ndi chakudya ndi gawo limodzi la chitukuko. Kudera kukasoweka chakudya ndikhale chitukuko sichimenda, kotero kuti mwina pali ntchito za ku sukulu ziko zosiyanasiyana kuti apite kuminda kwawo kumene chifukwa cha vuto la njala akulephera magwira ntchito zabwino, m'malo mwake akuvutika kumakagwira maganyu, chimene chopereka chiopsezo kuti chaka chinonso kukhala njala. Pa wiki munthu alipita kumunda kwake kamodzi, masiku ena onsewa akukhala maganyu. Zimene zizoperekanso chiopsezo china cha njala. Ine ngati amene ndikutumikira Gogo Senior Chief Chakhaza komanso eni ake achakhaza, ndiwothokoza kwambiri bungwe la Kadeko pa zimene lachita kuti lagawa chakudya komanso likunuphala. Nambala ija apereka ija ndi yayikulu kwambiri, 250 anthu alandire chimanga, mafuta ophikira, nyemba. Nambala ija ndi yayikulu, komanso 250 anthu alandire likunuphala. Imeja nambala yayikulu ndiye kuti tutengera kuti amene apeza mwayi wa chakudya mtsiku la lero ndi anthu pafupi 500. Ndiye kuti ndi chinthu chotamandika kwambiri, kotero kuti tinalopempha kuti ngati kungatheke popeza chaka chino mvula yabwera mochedwa pano payagwa kumene, ndiye kuti njala ifika mpaka na April anthu adakalibe chakudya, kotero kuti ndiwothokoza kwambiri ndi thandizo latigwira pakati. Tikadapempha kuti amene amathandiza atapitiriza kulithandiza. Nakumva nomwe munakamba zawo zokhudza usefika wamadzi kuyena namwalira. Kunoko vuto limene linalipo ndi ng'amba, komanso mvula imagwa yamphamvu kukolola mbewu zonse kudambo kuminda kupititsa kudambo, kotero kuti kunalinso mphepo ya mkuntho, matalala zimene zaphanso mbewu zoti zinamera kale. Chimenechi ndi chimene chiopsezo chimene panopa alimi ndi anthu onse achipesa. Tathokoza kuyankhula umene kundithu kwa mfumu adera lino kuno kuma DC. Tsopano bwanji timveko kuchokera kwa mlembi kapena kuti secretary wa archiepiscopi wa archdiocese ino ya Lilongwe Bambo Charles Phiri, omwe anatumidwa ndithu ndi ambuye archiepiscopi amene kuti azatsogolere ndithu mwambo umenewu ogawa katundu kuno ku Madisi parish. Choyambirira tikudziwa kale kuti mpingo uli ndi ngodya zosiyanasiyana, sumangoyang'ana anthu ku uzimu kokha komanso ku moyo wathupi. Choncho podziwa mmene dziko likuyendera globally za nyengo mmene zikuyendera, kuti kunonso ngati Malawi we are affected, ndi ngati mpingo tinakhala pansi ndikuona kuti tingathandize bwanji anthu akuno amene akhudzidwa kwambiri ndi ng'amba komanso kusintha kwa nyengo ndi ikonomi imene ikuyendera mdziko muno. Ndi kudzera mu chithandizo imene tinalandira kuchokera ku Missio Austria, ndimene tinakhala pansi ndikuona kuti anthu akudowa tiwathandize munjira imeneyi pakuwapatsa choyambirira chakudya kuti athandizike njala imene ilipo pano, kachiwiri kuwathandiza kunjira za makono za ulimi kuti akhale okhazikika pa ulimi wawo. Uthenga wakulu umene ambuye Josh Tambala ali nawo kwa anthuwa ndi wakuti zimene zachitika kuno, chithandizo chimene talandira kuchokera kunja achione ngati chikondi cha Mulungu. Mulungu amadzera mwa anthu osiyanasiyana kuti atikhudze ndi kutisintha. Ndi pa nthawi ino Mulungu wadzera kwa zathu amenewa aku Missio Austria kuti awakhudze anthu kudzera mu chithandizo chimenechi, choyambirira chakudya komanso ulangizi ndi ndondomeko za malimidwe amakono.
Iyayi tathokoza amene ndi bambo Charles Phiri akufotokozapo ndithu zambiri zokhudza thandizo limeneli limene laperekedwa ku Madisi Parish. Apo bwanji tichezeko ndi mlangizi wamkulu ku bungwe limeneli la CADECOM Madalitso Chilalire kuti tidziwe zambiri zokhudza thandizo limeneli maka kuno ku Madisi Parish komwe akuthandiza. Munga todziwa kuti chaka chatha ya 2024 dziko lino linakumana ndi nyengo imene imatchedwa kuti El Nino imene inapangitsa kuti maboma ambiri Malawi muno 23 asakolole chakudya chokwanira ndi president wa dziko anapanga declare kuti kuli njala maboma amene 23 pamodzi mwa maboma amene ondidowa ino imene mabanja osauchepera 100,000 akudzidwa ndi njala. Ndi ngati mpingo ngati bungwe tinakhala pasi ndi funafuna kupempha kwa anzathu amaiko ena thandizo loti dzathandize anthu. So tili kuno leloli ku Madisi Parish kumene anthu ena mokhudzidwa tikuwathandiza ndi chakudya. So leloli kuno ku Madisi tikupereka 20 kilograms ya chimanga, 5 kgs ya nyemba, 2 liters ya mafuta komanso 5 kgs ya likuniphala kwa mabanja okwanira 250. So kupatula thandizo limene tikuwapatsa lero lili imene ndi tikapasa chitsiriza apatsaso mu project iyi, koma mbali ina ya project iyi ndiona kuti tikhalanso tikuwathandiza mu maphunziro akalimidwe kabwino komanso kuwathandiza ndi zipatso, mitengo ya zipatso, kholowa ya chinangwa chimene chiyathandizire kuti adzathe kukhala ochilimika nthawi ina akadzakumananso ndi nyengo ngati imene takumana nayo. Komano leloli mphatso zimene tikuwapatsazi chimanga, mafuta ophikira, nyemba, tikuona kuti kwa masiku angapo apeza chakudya choti chathandizire kuti pamene akukayamba kugwira ntchito ine imene kunena kuti yopitirirayo adzakhala ali ndi mphamvu mwawo. Pali anthu ena amapeza kuti ngoti ngodzichilimika pokha ali ndi zinthu ziti zonse mapeza kuti akufuna thandizo. Muwayika njira zotani zoti mwina zithandizire anthu oyenerera mu project ngati imene makamaka kuno ku Madisi? So payambire kwenikweni tinagwiritsa ntchito nthambi za mpingo zimene ndi akulu ampingo komanso azigulupu athu kuti apite m'mudzi asakang'anire mpingo koma akang'anire kuvutika kwa munthu aliyense akuvutika komabe mmaona kuti anthu olumala, anthu amene ali ndi banjapo wamkulu ndi mwana kusamalirana anzake, anthu osaona ndi ena onse amene akuvutika kuti alibe kuthekera kuti angadzipezera kukhaja kuno. Kuyambira ndamene timayang'anira kenako ndikumakwera mmwamba mayang'ana mwina amene alipo ambiri ndena hotelo. So tinapereka njira tsatanetsatane kuti tsogolera mpingo akapita kumudzi akang'anire zimenezo osati zina. Chabwino mwina uthenga umene mungapititsa kwa anthu ngati amene amapeza mwina akuthamangira kuphangira momoti kuona kuti neba mwina ngoti ngovutika alibe kanthu ungakhale otani? Uthenga umene tinganene ndi wachikondi. Anthu fetu ena tikhala anthu achikondi. Tisakhale ndi mtima kuti zonse zikhale zathu akuvutika. Ife tifuna kuti titenge chimene chikanathandiza anzathu kupeza chakudya kuti chikhalenso chathu. Pamenepo sitikupanga bwino. Tiyenera tikhale anthu achikondi. Ifeyo ngati mpingo Caritas imatanthauza chikondi, tiyenera tithandizire anzathu kuti athe kupeza zakudya zimene ifeyo tili nazo kale, tisaphangirenso kuti titenge zonse zikhale za ife. Koma tikhale ndi mtima wachikondi, takonda anzathu monga ifenso timadzikondera. Ndi imene mpingo komanso Yesu Khristu mpulumutsi wathu amatiphunzitsira. Chabwino ndi taona kuti pali magulu angapo amene ali opindula. Taonapo ena olandira phala, ena olandira chimanga, ena olandira makamaka nkhani zokhudza mitengo ndi zinthu zoti zokhalitsa zimene zidzapeze kuti zathandiza kutsogolo kuno. Kwenikweni project imeneyi muona kuti ithandizire motani kuti idzapeze kuti mwina yapangikanso nthawi ina kuti mwina uthandizo labweranso kuti mwina isakhale once off? Mungatenera muja kuti anthu ovutika ndi ambiri ndi Madisi Parish inachiona cha nzeru kuti zitero. Komano chimene chikuchitika kwambiri ndi chionera kuti kubanja kumene ali ndi ana ankomba phala ndi kumene kumapitanso alikoni phala. Koma kubanja kumene anthu ake ndi akuluakulu okhaokha timangopereka nyemba, mafuta ophikira ndi chimanga.
ndi mmene tapangira. Komanso anthu ena amene akupanga benefit adzapindule ndi mbewu ya zipatso amene ajawo toyang'anira kutsogolo kuti amene ajawo akachita bwino adzakwanitsa kukhala ndi zakudya zosiyanasiyana za magulu osiyanasiyana ngati chinangwacho komanso mbatata ndi zipatso zimene tiwapatse. Tiyapatsa nthochi, tiyapatsa mango amene amabereka mu zaka zosakwana zitatu. Nthochi imabereka mu zaka zosakwana ziwiri. Within chaka chimodzi imakhala tiyabereka. So tikuyang'anira kuti pamene tapasa chakudya chochepa komabe akalandiranso mbewu akhala ndi kuthekera podzakhala ndi chakudya chakwanira kutsogoloko. Okay, so mawu akulu ndi amene timawuza anthu andonena kuti project imene iya yolima imene tikufuna taphunzitse kalimidwe kamakono imene ikuwapatsa kuthekera ikuwapatsa mbedza osati somba imene iya igwiritse kwambiri chifukwa imene ikupereka chiyembekezo kuti akachita bwino anthu amene akuthandiza ndalama adzatha kuona zipatso za thukuta lawo, zipatso za ndalama yawo imene inabwera ku Malawi kuno. Mwakutero adzatha kupezanso mwina anzawo ena oti athandize kuonjezera thandizo mwina kudzera mu kuonjezera ndalama kapena kuonjezera anthu amene akuthandizika mu project imeneyi. So mwina uthenga othokoza kupita kwa aepiskopi athu amene ataona kuti mdziko muno muli vuto anatuluka kupita kunja, komanso ukupita kwa Mission Austria imene inamva kuhitana, inamva kulira kwa Malawi kudzera kwa Archiepiscopi Lilongwe Archdiocese olemekezeka Mbuye Chitambala kuti ku Malawi kuli vuto ndipo atithandiza. Ndiwathokoza kwambiri a Mission Australia. Chabo tathokoza Mr. Chiladini. Zikomo kwambiri. Zikomo. Pamene ponse ndipo pantsizo pa program yathu imeneyi ya padera imene akutithandiza ndithu abungwe lija la CADECOM kuchokera thandizo la Mission Austria. Ine langa dzina ndi Eric Norman Kwaila kuchokera kuno ku Madis Parish ndikufunira tsiku lopambana.